وأشهد أن سيدنا محمد أفضل المخلوقات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الأنجم النيرة. أما بعد، sadhâjâ para alim, sadhâjâ para ulama, langkong-langkong ajunan sè molja Kyai Haji Fauzan Abdul Azim, ajunan sè molja Kyai Jauhari, ajunan Kyai sè abdhina tanto ta' mator asmana, anamong ta' ngorangè rasa ta'zim tor hormat abdhina dâ' ajunan para alim, para ulama, sadhâjâ tokoh masyarakat sekitar ka'dinto, para sesepuh, utamaèpon kepala dhisa Sangger sareng perangkat-perangkatèpon sadhâjâ, bhâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ tan-tarètan, para ahli, para bhâlâ, tatangghâ sadhâjâ sè ampon kasokan nyambhâdhâni undanganèpon keluarga tempat ka'dinto. Sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi tuan rumah sakeluarga. Malar moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètambâi kaodi'ân sè nyennengngaghi, ajembhârraghi, ngontongngaghi, sehingga bisa dhâddhi orèng sè berguna, utamaèpon dâ' ka aghâma. Para rabu sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi. Dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ ajhâlannaghi kaodi'ân ka'dinto dibatasi umur. Sepanjang apapun kehidupan kita ada di dunia, pasti ada target, pasti sampai, pasti dâpa' dâ' ka katentona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toh, walaupun dhunnya panèka ghi' aomor 3 juta taon aghi', tapè dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ tidak akan pernah bisa melampaui. Dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ tidak akan pernah ngalèbâdhi bâtessa omor dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Mèla dhâri ka'dinto, ajhâlannaghi kaodi'ân ka'dinto dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ harus banyak berpikir, bânnya' mèkkèr. Dhân kaulâ bân ajunan èparèngè padâ, èparèngè soko bi' Allah, èpabisa ajhâlân. Bagaimana dhân kaulâ bân ajunan bisa memanfaatkan sebaik mungkin sebelum manfaatta ajhâlân ka'dinto lèbât soko ècabut bi' Allah. Ponapa dhân kaulâ bân ajunan pernah berpikir bahwa manjheng è attas bettès itu tidaklah mudah? Dibuktikan pada hari ini, pada saat ini, pada detik ini, banyak orang yang tidak berdiri, tidak bisa berdiri di atas kakinya sendiri. Harus berjalan, kodhu ajhâlân èbhânto bi' kursi roda. Bagaimana dhân kaulâ bân ajunan sè ghi' bisa jhâr-kalènjhârân, bisa alèn-jhâlân ka'dinto? Ponapa ampon bisa memaksimalkan fungsi daripada kaki itu untuk menjadi manfaat dâ' ka aghâma, dâ' ka abâ', dhunnya akhèrat? Laèn lagi, dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ, dhân kaulâ ta' pidato, cuma mengajak berpikir karena banyak para alim, para seppo sè lebbi anu sareng dhân kaulâ. Dhân kaulâ ka'dinto, ponapa nyamana, cè' sakèng anu, cè' kaok dhân kaulâ ta' nyangka cè' èpakon abudhâ. Sehingga dhân kaulâ ta' merasa nèka mau apidato, cuma ngajak berpikir saja. Bagaimana dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ èberri' asta bi' Allah, èparèngè tanang, bisa neggu', bisa aghuli, nyetir sepeda motor, nyetir motor, dan semacamnya. Ponapa ka'dinto ampon bisa berfungsi sesuai dengan kehendak Allah? Maka, dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ harus berpikir sebelum itu dicabut oleh Allah. Bayangkan, betapa banyak pada saat ini, pada detik ini, mereka tidak bisa bergerak tanangnga, ta' bisa aghuli tanangnga, ta' bisa mondhut dhibi', ta' bisa nyetir sepeda dhibi', ta' bisa, dan semacamnya, karena manfaat ponapa tanang ampon sareng Allah èparèngè ujian, ta' èdinè kaangghuy bisa agerrak. Bahkan pada saat ini banyak di antara saudara kita kalau makan kodhu èdulèng karena tanang ampon tidak bisa bergerak. Bagaimana dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ sè tanang ka'dinto bisa bergerak, ponapa ampon bisa memanfaatkan sebaik mungkin. Kalau kita, dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ, kalau berpikir, dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ bisa ngoladhi, Bapak. Bisa onèng bârnana binè dhân kaulâ bân ajunan. Bisa onèng biru mèra. Bisa onèng lèbârrâ tempat. Bisa onèng bilukna jhâlân, torna jhâlân, ongghâna jhâlân, bârnana pèssè, bârnana dan sabhârâng. Bagaimana dengan orang yang sekarang tidak dapat melihat? Sè samangkèn ta' bisa ngoladhi, Bapak. Mereka bukan tidak ingin bisa melihat. Sè terro bisa ngabâs, orèng sè ta' bisa ngabâs samangkèn mangghâ adâ' remma. Jhâ' kèng-sakèngnga bisa bâdâ dokter sè bisa ngobati. Èpèntaè bâjârân kor bisa ngabâs, bisa ngoladhi, bisa ajhâlân, bisa ghu'-neggu'. Mereka mau bayar. Tapi bagaimana dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ sè bisa ngoladhi raddhinna binè, bhâghussa ana', bârnana biru mèra, napa ampon bisa memanfaatkan sebaik mungkin? Ka'ma bânnya' ngoladhi TV bi' Al-Qur'an. Al-Qur'an ini, jadi, kalau kaulâ bân ajunan sadhâjâ bisa memanfaatkan ini sebelum itu semua dicabut, maka insya Allah dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ bhâdhi ontong bârnana ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sehebat apapun, sekuat apapun, kobâsa adâ' remma bhâi orèng neng dhunnya, bahkan melebihi Fir'aun yang begitu kuat kekuasaannya, tapi mereka tetap akan mengalami kematian. Sekuat apapun seperti Soeharto, 32 taon berkuasa di Indonesia, kabbhi bâdâ dhunnya ta' korang, tetapi karena selaku manossa pasti akan mengalami kematian, pasti sèdhâ. Dan kaulâ bân ajunan sadhâjâ sè manossa biyasa ka'dinto, ta' bhunten polè menunggu antrian manabi samangkèn almarhum Haji Abdul Basir èsèbu arè. Maka dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ ta' bhunten polè ghu'-aghu' bi' poto bi' orèng sè ètinggal dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ bhâkal èsèbu arè, bhâkal èsebbhut almarhum, bhâkal èkobhurraghi, dan semacamnya. Maka sebelum itu sampai, marilah kita persiapkan untuk menuju kebahagiaan di akhirat nanti. Karena kenapa? Manabi ampon orèng panèka mengalami kematian, Bapak, sadhâjâna ampon jelas ka'dinto pegghel. Sadhâjâna tadâ' hubungan. Sadhâjâna ka'dinto tadâ' urusan. Bahkan istri pun yang paling dekat dengan kita, kalau kita sudah meninggalkan alam semesta ini, maka oleh hukum Islam diperbolehkan untuk menikah kembali setelah sampai pada iddah. Napa polè sè laèn? Binè, Pak. Palèng semma'an orèng, palèng èstona orèng, palèng, pokokna tadâ' bhândhingnga pangèstona dâ' ka binè. Tapè dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ manabi ampon ngalami kematian, binè ka'dinto èparèngaghi ollè alakè polè. Dhing ampon dâpa' 4 bulân 10 arè, ampon dâpa' dâ' ka masa iddah. Ini membuktikan bahwa Kehidupan è dhunnya ka'dinto ampon tadâ' hubunganna bân kehidupan neng alam akhèrat, kecuali tello', Bapa'. Sè partama ka'dinto, amalin jariyah, amal jariyah, au ilmin yuntafa'u bih, atau èlmo sè manfaat, au waladin shalih yad'u lah, atau ana' sè sholeh sè bisa adu'aaghi, bisa enga' ka rèng seppo, bisa mabâdâ sambungan ka sè sèdhâ. Keluarga-keluarga sè tinggal almarhumin mangkèn panèka tadâ' hubungan pon bân sè sèdhâ, kecuali adu'aaghi, kecuali mengadakan istighosah-istighosah kadhi ka'dinto. Apa-napa ma' tadâ' hubunganna? Pakellar pottrana panèka soghi, andi' mobil Alphard, romana panèka lantai tello'. Kèng rèng seppona ampon matè, ta' bisa menikmati itu. Ta' bisa èajhâk lan-jhâlânan ka Mekkasân noro' Alphard. Ta' bisa èajhâk rèn-sarènan è romana sè tingkat tello'. Kenapa? Pon cokop hubungan, Pak. Sèttong sè bâdâ hubunganna, yad'u lah, bisa du'aaghi ka orèng seppo sè ampon sèdhâ. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Saèngghâna, dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ dâ' ka para bângaseppo sè ampon sèdhâ, cè' parlona malolo adu'aaghi, malolo mabâdâ hubungan dâ' ka orèng-orèng sè ampon almarhumin. Karena mereka kal ghariqil mughis, padâ bi' orèng karem sè ngoylang-ngoyang mènta tolong. Dhân kaulâ enga' dâ' ka carètana Imam Hariri, Pak, neng kètab Tanbihul Ghafilin. Imam Hariri ka'dinto sèttong bâkto ka'dinto lan-jhâlânan. Jhâlân-jhâlân, ca'èpon manabi ta' kalèp mèyosa dâ' Madinah, bâkto parjhâlânan ka'dinto pas ambu neng sèttong makam. Dâpa' dâ' ka makam ka'dinto pas èngghi istirahat, salastarè èngghi ngajhi, ka'dinto pas amèmpè. Orèng kobhurân ka'dinto sadhâjâ ca'èpon akompol èparèngè hidangan alam-talam, kasennengngan-kasennengngan sè ta' bisa dibandingkan. Coma bâdâ sèttong na'-kana' dhâ-ngodâ ka'dinto ca'èpon mellas luar biasa. Mellas cè' mellas. Maka ana' ngodâ ka'dinto bi' Imam Hariri ka'dinto tanya'aghi, "Cong, kakè ma' ta' acampo dâ' ka parkompolan rowa?" "Adhu, Imam, dhân kaulâ ka'dinto ta' èkènga'è bi' embu'. Karo orèng-orèng sè bi' lam-talam èparèng kasennengngan-kasennengngan, èrè-tarè sadhâjâ ka'issa'. Ka'dissa' kèng segghut èpatèhaè, segghut èdu'aaghi sareng potona. Dhân kaulâ ta' èkènga'è sakalè, ma' dâ' iyâ bân dâ' remma." Saka'dinto. Dhân kaulâ ka'dinto dâri negeri Sin. Mau haji dâ' sareng embu' dâ' ka Madinah, dâ' ka Mekkah bân Madinah. Terro aziarah dâ' ka'dissa'. Neng tengnga parjhâlânan dhân kaulâ kalabân kasokan Allah dhân kaulâ sèdhâ. Dâpa' ka Baghdad, dhân kaulâ bi' embu' ka'dinto èongkossaghi, kobhurraghi. Pas embu' ka'dinto ta' ca'-cacan jhâ' dhân kaulâ sèdhâ. Pas araka polè. Pas dhân kaulâ ka'dinto yerrep. Embu' ta' aparèng onèng dâ' ka rakana jhâ' andi' ana' dhân kaulâ. Saèngghâna dhân kaulâ sobung rèng enga' sama sakalè. Ghi' saka'dinto dhân kaulâ. Tèng tiap-tiap Jum'at, orèng-orèng ahli kobhur sadhâjâ èparèng hidangan sè neng-senneng, ètarè kasokanna, dhân kaulâ ghi' pon ghânèka mellas kadhibi'. Lu, Cong, Imam Hariri, è dimma embu' bân ghi'? Parèngaghi onèng ka'dinto alam-talam. Samponna ka'dinto, Pak. Imam Hariri ka'dinto bangon, jâgâ, buru mangkat ka Madinah. Nyarè alamat. Ternyata dâpa' dâ' ka sèttong roma sè megghâ, orèng soghi. Pas ngolok salam, pas kalowar orèng binè' acadhârân. "Kaulâ ta' narèma tamu, lakè kaulâ tadâ'." "Bhunten, bhunten, bâdâ hal sè sangat penting. Bhunten, kaulâ ta' narèma tamu. Bhunten, bâdâ hal sè sangat penting sè parlo bi' dhân kaulâ padâpa. Bhunten, kaulâ ta' narèma tamu. Sampèyan andi' ana' lakè' sèdhâ yerrep èngghi?" Tokorjhot èngghi. "Wuh, ma' onèng sampèyan. Neng dhisa Baghdad, neng naghârâ Baghdad panèka sobung orèng sè onèng jhâ' dhân kaulâ pernah alakè, jhâ' dhân kaulâ pernah andi' ana' sèdhâ. Sampèyan onèng dhi ka'dimma?" Salastarèna ka'dinto, acarèta Imam Hariri ka'dinto. Engko' rè ghi' entar ka sèttong makam kan engko' arè entar ka Madinah. Pas engko' rè tèngghâ, amèmpè ana'na kakè rè can cè' mellessa. Polana bi' kakè ta' toman èsadhâkaè, ta' toman èdu'aaghi. Dhing sè laèn èpabhunga bi' Allah. Pas molar rèng binè'. "Ya Syekh, Kèyaè," sè sakèng mangkèn. "Ampon, nyo'on sapora dhân kaulâ, sala dhân kaulâ ka ana'. Samangkèn dhân kaulâ asadhâka'a 2000 dirham bi' ajunan dhukum ka orèng-orèng fakir miskin." Ampon, Pak, pondhut. Samponna pondhut, bân dhân kaulâ ghân samangkèn pastè enga' dâ' ka ana' dhân kaulâ. Ampon èthu'um, Pak. Èthu'um, èthu'um. Pas Imam Hariri ka'dinto mèyos polè. Nèka kètab Tanbihul Ghafilin. Mèyos polè, dâpa' ka makam ka'dinto pas istirahat. Istirahat, pas tèngghâ polè, amèmpè polè. Na'-kana' ka'dinto sè asalla mellas, dikucilkan. Pas agabung bi' orèng sè bânnya', sè bi' malaèkat ka'dinto èpasenneng, èkèrèm talam-talam, dhâ'ârân-dhâ'ârân sè neng-senneng. Agabung polè. Pas salassana ka'dinto nyolok na'-kana' dhâ-modhâ. "Cong, dâ' remma bân sè tema bisa?" "Sakalangkong, Kèyaè. Kalabân sabâb partolonganna ajunan embu' èpaènga' dhân ghulâ èsadhâkaè. Dâpa' kabbhi, Kèyaè. Mangkèn ghulâ èpasenneng, Kèyaè, bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala." Lha nèka, Pak, jangan-jangan bângato dhân ghulâ bân ajunan ta' pernah èkaènga'è, dhing orèng laèn èpatèhaè, bângaseppo dhân ghulâ bân ajunan sadhâjâ mellas bâdâ alam kobhur. Nèka kodhu berpikir dâ' remma perasaanna. Pakadhi samangkèn ka'dinto apol-kompol. Apol-kompol sè laèn pas èberri' dhâ'ârân. Bâdâ sèttong panèka pastè èberri'. Sè laèn adhâ'âr, bâdâ sèttong panèka, Pak. Tep-ketepan, dâ' remma perasaanna, dâ' remma mellessa. Jangan-jangan bângaseppo dhân ghulâ bân ajunan ghâ' nèka mon ta' èkaènga'è bi' ghulâ bân ajunan. Maka, ka'dinto sè bu arè samangkèn ka'dinto sangat berfungsi dan sangat bermanfaat dâ' ka almarhumin, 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 almarhumat sè khusus bi' ghuru. Nèka, dhu, Pak, èkasenneng, maka dhing ampon saka'dinto, maka insyaallah potona bhâkal ngaollè barokahna para bângaseppo. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto pamator bhâdhân kaulâ.